egati y'abarai korwa ase ensemo ekwamireria eserekari ya Azimio la Umoja One Kenya babere bakogikeria eng'ana y'okomentwa gwe chibesa ase aborokigwa be chiunivasiti, gento bateirwe na nigo kerachi koba egurube ase aborokigwa anene baria bakorwa ase chiamate chitari kwenyara. Aya nigo akwanetwe agwo rituko ria igoro, chingaki abarai abwo korwa Azimio bakoragwa nomorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga Babete bagotaarera ekaunti ya Kisii anene ase ebunge ya Bomachoge borabu. Gokwana chingaki echi boigo, omorai bw'ekiama kia Wiper, Kalonzo Musyoka, nigo abete kagokwanera obuya bw'ogokora chingwana erio koreta okoigwanana gati y'eserekari n'ensemo eyio ekoamereria eserekari. Oroboti oru nigo twariganeire ase enchera y'oboikeranu nere Dipon Asanya. Ase etaro yakorekanete agwo rituko ria igoro, chinsemo ao ao ime y'orogongo rwa Nyanza ane na ime y'ekaunti ya Kisii, bakoragwa nomorai bw'ekiama gia Azimio One Kenya Raila Amolo Odinga, nigo anene aete ekoko omoroberi bw'eserekari ye chikaunti ase bono aganie chiserekari echio koegwa ebiro ebiororo erio banyare gokora amagenderero. Sema, Leteni pesa kutoka juu hapa chini ili serikali ya ugatuzi ifanye kazi kwa wakaaji wa Kisii. Mambo ya kujenga manyumba ni kazi ya serikali ya kaunti, patie Simba pesa. Mambo ya matibabu patie Simba pesa. Mambo ya eh, nini eh, industrial parks patie Simba pesa. Mambo ya kujenga masoko patie Simba pesa. Hapana, weka pesa juu ati unaleta hii ingine ingine unaweka namna hii. Hapana, pesa zote zije hapa chini ili serikali ya kaunti iweze kufanya kazi sawasawa. Boigo gokwana nomorai bw'ekiama kia Wiper Kalonzo Musyoka nigo anyarete koerera obuya bw'okogayana amang'ana y'obochori bw'omwaka oeta bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ibere. Before we talk about 2027, we must settle 2022, na ndio sababu tuko kwa mazungumzo. Ajenda imewekwa wazi. Ajenda moja ni hiyo imetajwa hapa kwamba lazima kuwe na electoral justice. Hiyo sio kusema tu tuweke makamishna wengine ambao wana tabia hiyo ya kuibaiba kura, lakini we want to get the electoral justice including opening of the server. Kila kitu kiko mbele yetu. Chingaki echi echio nigo banyarete komochia eserekari ase okomensa chibesa gochia ase aborokigwa, ane nabaria bagochia gosoa chiyunivasiti omwaka oyo iga. Karo ya chuo kikuu imewekwa kuanzia mwaka huu ni shilingi 300,000. Nani ataweza? Watu wataweza? Watu wataweza? Tunasema tunataka kuona kama watoto wetu wote ambao walifuzu kuingia kwa chuo kikuu wamepewa nafasi ya kupata elimu katika chuo kikuu chetu. For this country. We have no time. Hawa watoto wanahitaji. Gavana hapa amenijulisha sasa hivi, Gavana Wanga, kwamba vijana wanaenda university wanaitishwa 300,000 shillings ukasome degree. Pesa zitatoka wapi? Gokwana ime y'ebunge ya Bomachoge borabu inse y'omobunge Obadia Barongo ase ogosangereria gw'okoagacha esukuru y'oboroso y'omobera SDA Mixed Boarding, nigo abarai anene baria bare inse y'ekiama kia ODM baikeranete ase ensemo eywe na koboria abanainchi kobwaterana erio koreta amagenderero. Kusupport ndugu yetu Norfason Barongo kwa ujenzi wa shule hii, na leo hapa pia nimekuja kuwaomba abantu baminto babo machoge mobwate sio momura oyo engineer agenderere gokora egasi engiya tari boigo. Na tuko tayari, na mimi nataka msimamishe huyu kweli kweli na mumpatie support maximum pamoja na Simba Arati ambaye ndiye gavana wenu. Tutakuwa upande wa wananchi na tutawatetea. Tuko hapa kuwahimizeni, msife moyo, Mungu yuko, Nyasaye halali na yeye ako pamoja nasi. Ngoripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa ase ekaunti ya Kisii, erieta riane Ndipon Asanya.